Diphu arongsopi Power House ahithi along lang a-ok kejorbom a-Karbipimar atum Diphu Fish Market mate lang a-ok ahithi along Karbi aphansi lang a-ok kejor akulat pekchot nangji pusi Diphu Bazar Committee lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon. Ahoklo, beha keklem ahin nonke Karbi atum ta chihungpiklo. Lasonsi Diphu ahithi along ta han parvo lang a-ok vo-ok ahin kejor pen chenglok ason ason abeha keklem chihung rinti bomlo. Bonta keche kebe aso atum beha kacheraithip ajok Karbi atum dim klong kelongdunde pen chenglok ason ason akesung chetong nanglo. Lasi Diphu ahithi along lang a-ok kejor asai ke keche kebe aso aphan pek nangnelo. Karbi atum aphansi pek-et nangpo. Laso along Karbipimar atum aphan ta varsai pipon nangji pusi Diphu arongsopi Power House ahithi along lang a-ok kachojor animarli atum pen kachiningri pado. Lapen Diphu Fish Market mate Diphu ahithi along lang a-ok kejor ahithi kangkir klak thek apot CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Diphu Bazar Committee aphan lang a-ok kejor animarli atum ahin pen kachoro setame pajirpo. Lasonsi non ateng le keklem kedam Karbi atum ning isi do pulote Karbi akhei akemang hemprek kangthim setame longvekji lapen longdaprangji puta Diphu Power House along lang a-ok kejor animarli atum ahin pen ningjepo. Ladak nelitum ok kejor alamthe abangke lapu henlo je non nelitum kejorbom ahithi lake Power House Diphu main center along. Ladak nelitum kejorbom ke lake lang a-ok ro do, bahu do, local a-ok ta do. Ajat a-ok setame nangji pulo tangte nelitum along do-etlo. Non abangke nelitum main alamthe abangke lahenlo je la non kebon klak asonthotsi silence is golden pu alam do. Silence is golden pulo tangte alam chingvailo pulo tangte klangli pulo si chingvaivedet ra totally shut down nangji pusi nelitum Karbi Anglong arat aphan chiningrilo. Lapen Team Karbi Anglong aphan setame nelitum chiningri abangke lalo unity, unity pulo tangte, especially for CEM sir Tuliram Ronghang aphan main lapen ke KSA atum aphansi nelitum women ahin pen kardom pajir alanglitum aphan shutdown kebi thek apot Diphu main bazar along totally shutdown off kebi thek apot nelitum alanglitum aphan kardom pajirlo. Lasonthotsi ilitum jongsi lason ining isivet pen dorapet pulo tangte hemprek kelongle ta alam ave, longvekji ilitum. Non asonthotsi ilitum dotheklo pulo tangte ilitum hemprek ta longdapvekji. Lapen laso angbong pen so-arlo aphan setame aphan nangthakpon nangpo pusi nelitum chiningri-iklo. Avarsai nangpipon nangpo so-arlo aphan setame. Laso alamsi nelitum bana chiningridun-iklo Team Karbi Anglong lapen ke Bazar Committee atum aphan. Nelitum la non isi alam abangke nelitum so-arlo atum ke ahem ta ihem ta avelang jo ladak bazar along ke lasi ok kebiji adim nang un-e pulo tangte nelitum ke ok kebi nangji agodown ta nangpipon nangji. Laso alamlo jo, arnivang amat ke ok customer arnivang amat ke do-et-e lapen ke nampon-et abang ave apotsi kethu ke-ui ta dokokji apotsi nelitum aphan godown abangke nangpivek nangji CEM sir setame ok kebiji adim abangke nangbipivek nangji, nangpivek nangji ahem abang. Non nelitum ining kekang, ining kepung asonsi do, lasi nelitum asonthotsi sarpimar setame risomar okorjang atum an setame vang-on ladak non ilitum kedo nangji kethak nangji adim ilitum ahem arit ke ladak henlo ilitum nohok ta dam thekthalo. Kachojor kacholang kam keklem kedam punoi ajat akam setame ladet de, ok kejor akam det de ajat akam nang setame. Every business must be engaged all the Karbi peoples in Karbi Anglong. So we are sitting here in power house, main power house alongsi nelitum non dolo dak. Lasi nelitum women atum setame na nanglitum ajakong do pulo tangte kadokave setame nangbarnon pusi nelitum pudamlo. Team Karbi Anglong CEM sir aphan ke pani si het ta nelitum chiningrilo, nangviji tha pu setame alangli apor kadore ajok vang-ik thekthedetlo. Setame nelitum nening oi-e, alangli along setame nelitum ning hang, vijitji alangli along setame, alangliphan nelitum thangta ning oi alam ave. Lasi kadokave setame non ke ilitum ining isivet pen dothek nangji, kam keklem kedam anta lasonthotsi unity dolo pulo tangte bang atum setame ladak ilitum aphan nangkipuji nangkeningjeji thang alam ta ave. Lasi pini nelitum ke women atum ke start tanglo jo cheng tanglo lang ok kejor pen. La-ansi neli lamthe ke kirip-iklo, kardom.